Eso. Y ahora sí tengo afán para grabar. grabando la lluvia, Claro, pues. Solo yo nada más. Hoy. Entonces, ¿sabes qué es lo que tenía acá la red? Porque está mojado. Ah, mira, por arriba allá está también puro comenzó a nublado. gotear allá. Ah, qué horror, miren esto. Pucha.